Häerzlech wëllkomm op mengem Youtube Kanal a lo geet weider mat Heavy Rain. Da si mer mol ganz gespannt wéi et haut esou viru geet mam Ethan a mat sengem Jong. Vläicht kënne mer an dëser Episod herausfannen, wat mat sengem Jong da lo wierklech geschitt ass. Sou, Mittwoch, 11 Auer 3. An et reent erëm. Jo, mir kennen et net anescht, ne? Sou, a wou muss mer da lo higoen? Ah, muss man d'Garage goen, okay. City Garage General Here Service. So, wéi kënnt man elo froen? Ah, dee do hannen do, de Mechaniker, froe mer dee mol. Dee weess bestëmmt méi, wou mer mussen higoen. Entschuldigen Sie? Hey! Oh, ah, sorry, war beschäftigt. Wie kann ich Ihnen behilflich sein? Weise mer him d'Kaart mol nach. Ich möchte mein Auto. An hie leeft mat der Kaart fort. Hey, Sie haben vielleicht eine Geduld. Das Auto ist seit zwei Jahren hier. Sind jeden Monat mal gefahren, haben Reifen und Batterie gecheckt, genau wie Sie es gesagt haben. Hier, drittes Tiefgeschoss. Den Fahrstuhl finden Sie am Ende der Werkstatt. Ah, ech muss den Lift huelen. Elevator. Mein Englesch ass net perfekt, mee dat verstinn ech awer nach. Ech mengen ech hunn eppes vergiess. Okay, Sie liegen dann da drüben. Einen schönen Tag noch, Meister. D'Schlësselen, jo. Ja, ouni Schlësselen kann ech mam Auto net vill ufänken. Sou, gi mer eis deen akraulen hei. Ech fannen et och ëmmer ganz interessant am Spill kann een och ëmmer seng Gedanke liesen, wat e grad denkt, wat e grad fillt. Dat ass wierklech flott, also dat ass wierklech gutt gemaach. Sou, gi mer eis mol ukucken, wou deen Auto ass. Sou, wou hu mer den Auto dann? Piipse mer mol un, geschitt awer näischt. Oh, ech ginn einfach mol bis ganz hanhinner, mengen ech. Ech kucke se enker hei kuerz. Ja, déi zougedeckten Autoen, déi kënnte jo wuel kaum sinn, ne? Frag wéi zerbeult verschidden Autoen hei sinn. Ech mein, do huet do huet de Mechaniker meng ech e bësse geschlof he. Sou, hei hu mer en Auto mengen ech. Voilà. En gudden Auto. Sou. Kucke mer mol am Handschuhfach. Nee, dann kucke mer nach weider hei. Och näischt. GPS, naja, muss mer mol op eng eng Adress fueren, wéi dat ausgesäit hei. Maache mol un. Ihr Ziel liegt 4 Meilen entfernt. Hinter dem Parkplatz die erste rechts abbiegen. Maja, da fuere mer mol dohin. A go. An der nächsten Kreuzung links abbiegen. Rechts halten und die erste Ausfahrt nehmen. An engem kuerzen, enger kuerzer Videosequenz geet et hei direkt virun. Do bleiwe mer einfach stoen do, dat ass awer komesch. Sie haben Ihr Ziel erreicht. Haben Sie genug Mut, Ihren Sohn zu retten? Hören Sie genau zu. Fahren Sie auf dem Highway 5 Meilen gegen die Fahrtrichtung. Wenn Sie in 5 Minuten das Ziel nicht erreicht haben, haben Sie versagt. Ich schaffe das. Ich tue alles, Ja, um muss meinen Sohn zu Jung, retten. de Jong denken, ne? Wenn ich es schaffe, habe ich mehr Buchstaben für das Rätsel. Eine einzige Spur. Es gibt kein Zurück. Mir maachen dat. Ich muss es Akzeptieren. tun für Sean. Ich habe keine Wahl. Et gëtt keen Zeréck méi. Mir mussen säi Jong retten. Uh, wow. Oh. Oh, da war ech guer net drop virbereet. Ui. Oh. Dat sinn déi Quicktime Events do, déi kommen ëmmer sou schnell am Spill dann. Ui, ui, ui. Wow, hei geet wierklech wierklech rabiat zou lo Bänker hei. Dat hat ech guer net erwaart, also well et huet net no ausgesinn, wa lo wann ech eppes hei misst man extra. War se guer net drop virbereet. Ah, an do hält nach en Auto. Ei, do war knapps, dat do war richteg knapps. Wäsch, wäsch, wäsch. Uah. Nee. Uah, dat steet bal iwwerrannt. Ui, ui, ui. Ui, an d'Radkapp, déi flitt och nach dervun. Ja, bei esou enger Geschwindegkeet, ne? Uah, do war knapps elo. Nee! Ech hun Auto nach getraff. Ja, do kënnt d'Police natierlech och. Eieiei. Direkt e puer Policeautoen direkt hannert mer. Muss den hei rammen, ech hu keng aner Wiel. Ass eng brenzlech Situatioun hei. Komm, gëff Gas. Ass zwar Fahrerflucht, mee bon. Mir mussen de Jong retten. Hey, komm. Ui. Hei, hei fliehen d'Fonke richteg an hie schéisst schon direkt. Hey, komm, yes. Wow. Uah. Klamm raus, klamm raus, Ethan. Ui, dat do geet net gutt aus, mengen ech. Huet schon eng Platzwund um Kapp. Allez, komm, wou muss ech hei elo hin? Erleent. Ech halen L1 mol un. Vläicht klappt et dann. Ech probéiere mol. Okay. Allez komm, wat muss ech hei maachen? Erof oder wat? Ech weess och net richteg. Belohnung ist im Handschuhfach. Der Schlüssel ist im GPS. Ech mengen d'Belounung ass momentan egal, ech muss hei raus, well soss lo fänkt scho Feier hei richteg, d'Feier fänkt richteg un. Wat muss ech elo hei maachen? Ech weess guer net wat ech hei soll maachen elo. Ihre Belohnung ist im Handschuhfach, okay. Ah nee, ech hunn, ah okay, ech muss erofhuelen, okay. Allez komm, wat muss ech elo maachen hei? Ah de Schlëssel hunn, okay. L1, R1, R2. Nee, dat ass net gaangen. Nee, dat ass nach emol net gaang. An brennt ëmmer méi. Ech muss hei raus. Allez, komm. Nee, nach ëmmer net. Ui, lo gëtt, lo gëtt wierklech ganz enk, lo gëtt ganz enk. R2, komm, lo muss enker klappen. Oah, gesäit ellen aus momentan. Ass na Gott sei Dank rauskomm. Uff. Oah. Den Auto ass explodéiert. Gutt, dass ech net dra souz. Sou, dat war meng neiste Folg vun Heavy Rain. Wann iech de Video gefallen huet, da weist mer dat wannechgift mat engem Like oder abonnéiert mäi Kanal. Merci fir d'Nokucken. Bis demnächst. Äddi.